Eizooba rya nyumabazyo, abeebembezi omuri Sheema beebembeirwe omuny'ishengyero wa Sheema South abaire ari omugyenyi mukuru baigwireho amarwariro ashatu agarimu Rugarama, Kiihara, Kiibanga agakuziibwe Kaza Health Centre Three bwanyima ya gavumenti okugombeka. And I thank the government that looked it pertinent and upgraded it to a health center 3 that you see. So ekintu kyayongyeraho nikiguma nikikora ki nikibonera. So we've looked at it twareeba structure yaitu oku eri hati nikimanyisa ngu health center tu yo neeba neragurira abantu kandi eine emibazi mikye hati ekiheza abarwaire bakora ki bataaha. But this one at least abarwaire nibaza kwija tubaragurire na n'abashaho nibaba bari baingi. Nahakiburamu na connection y'amashanyarazi egyo eri omu contract ye bakashashura kwonka ahagati hakiriho linkage erikwetaaga ebyo nibyo major issues ezikiriho aho. Amarwariro agombekire kandi agaigwirwe ni Kiihara Health Centre ya kashatu emazireho miriyoni 666, Rugarama Health Centre Three emazireho miriyoni 649 na Kiibanga emazireho miriyoni 65. Kigarukire Mukama na Purezidenti Museveni owatuheriize obugambiriro. Okuraguza kuri aha mpaha. Manya population eyeyongyeire omu Uganda. Waza kureeba population eyabaire eri omuri Kitagata Greater hati tikwekugira eta? Tikwekwiingana. Nangwa na Kitagata egi. So nikimanyisa ngu okutekamu health centers ezi nokwenda kuyamba aha population yaitu ereke kuza Kitagata kuriya ekaijurirana, Kabwohe ekaijurirana kandi okashanga abantu obuheereza bwagira ki? Bwabura. Twine okushemererwa ahabwa nrm gavumenti kutuheereza eirwariro eri. Itwe turiho nk'abaakareebi kureeba ngu gavumenti eki ekozire nikyeyoreka kandi nikyerangirira. Professor Dickens Elijah Mushemeza obaire ari omugyenyi mukuru naagira ngu bariyo nibafayo kureeba ngu Shuuku na Bugongi amarwariro ago nago gaayombekwa. Now we are going to see in the next other budget how we bring in Shuku Health Center, Health Center 4. And we had also put Bugongi Health Center this financial. Have you received any communication? So we have to follow it up. We want to see this kind of building at Bugongi. Mbwenu abeshengyereza abaishiki mwe n'abatsigazi, muze omu ma ofiisi omu mukore, muheereze na courteous behaviour abantu babaase kwija kuzaara. Egyo emiima hariyo naanye mwije kwonka mwashangaho problem aha nimubaasa obutagaruka. N'ahabw'ekyo abakozi n'abeshengyereza nabakwata amaguru mutanteganisa nkaboreka ekiniga, ndi omuntu ashemereirwe kandi ekiniga kya gavumenti ni kibi. Amarwariro aga n'obugombekirwe gatairwemu buri kimwe ekirikwetengyesa na munonga aha kuzaara kw'abakazi. Kandi ekatwombekyera maternity ward ahu abakyara baitu obundi babaire nibabonabona abikwatiraine n'okuzaara. Mbwenu gavumenti yaitu ya Uganda ningisiima. Twine twine challenge y'oburwaro bwa health center tuzi obutahereza obuhereza obukumara abantu baitu. Mbwenu niinyenda kukoresa eky'okureeberaho nk'eirwariro ryangye erya Kiihara eritwigura, abantu ba Kiihara bari omu mwanya oguri hard to reach. Na bwanyima habaireho okwehanangiriza abakazi okurekyera aho kuzaarira omu maka gaabo obwa hati kureka bakozese amarwariro aga aga gavumenti. Gashoka Sheikh Abdulatif.